Ni sa bula vinaka tale. Ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga Vukelulu nikua. Right. Siga na kava, kava ni siga. Sa kalima. O kalima. Na levu ni nomu qai tiko qo na livi, na levu tiko nomu gade qo sa guilecava na tikiti. Sa baci toso totolo sara na gauna. Sa ikalima tale ni siga ni vula o Julai. Right. Ena yakavi nikua, na yakavi tiko ni siga Vukelulu. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au siga levu nikua. Mai. Au vakasigalevutaka sara ga na dua sara ga na pakete bisikete. Oi! Dua taucoko na pakete bisikete Bakers Fresh Breakfast Crackers au vakaotiva. Na kena kana vinaka. Au taro. Ia. Iko basuka. Sega ni sa. Oi, keitou rogorogo tu, sa tu na ICU, o mai kena. E dua kena sa na pakete sa tu loma qo. Me dau dua na gone mai na koro, me dau talanoa ni kana va, e? Io. Kana cava? O, dua na village tavioka taucoko, io. Dua na bowl sui. Io. Sa oti a qai kauta loma na ika tavataki vakalolo. Dau vaka yani ko dua na tukaqu mai na koro. Oi, o iko vinaka tiko na ulumu se cava? Ko me sa mataqali kana va, e? Vivitani ni tiko tiko. E, au kila dua na gone ni Kadavu. Dua na gone ni Kadavu, o koya e dua ga na gauna ni gunu ti na mataka lailai. Au kila na cava e katalautaka. E lima na bowl raisi. Io. E vitu na roti. Seti. E, qo na talanoa dina, o kila ni na vakarorogo tiko, na sega ni cavuta na yacana. E, maybe. Gone ni Kadavu. Ko qo na dodonu beka mai dinosaur. Ui. Mo qai vakasamataka. E lima na bowl raisi vakalolo. Sa oti vaka na lima na bowl raisi vakalolo, qai vitu na roti. Vitu na roti vakalolo. Wow. Qai lima tale na bilo kava na ti. Wow! Wow, sega. Oi, qo talanoa dina qo, au na sega ni. E tamata levu? Io, io, koya sa tamata levu ga koya. Na gauna, matai ni gauna keirau sa qai sota kina, na matai tale ga ni gauna e talanoataki kina vei au. Au vakaraici koya cake, vakaraici koya sobu. Au vaka sara qo vei iratou na turaga ni Kadavu, ratou talanoa vei au. E talanoa dina qo. Talanoa dina qori, dua na gone dau kana qori. O koya me sa kana toka vaya, oti ya me qai vakabukabuka tale toka yani. Wow! Qori qo ya mo qai raica. Io, vakasamataka au mai qori rogo talanoataka. Lima na bowl raisi, e vitu na roti vakalolo. Tamata qo sega ni tamata. E lima na bilo ti, na bilo kava. Io, qori tamata levu. Savasava sara. Ko sa kau me lai veisisivi. Qori tamata levu. Tamata levu. Oi. Koya gone levulevu lekaleka. Dua na gauna ya, au qai oca tiko lako. Au qai taubale sobu vaqo ira dua na siga levu, kidacala sa kacivi au tu mai o koya. Turaga naita. Oi. Au raica vaka, kila! Lima na bowl raisi. Io, dua noqu brother mai na koro. Io. Dabe toka noqu na ivalu dau siga, sa rau talanoa, e? Io. Sa rau teki loma ni koro mai neitou koro na talanoa. Ei, a tu na yacana. O kaya e 20 na kena roti e kani na bogi. Sa qai vakarau tu na sa. Qo na ko na roti mamare ga. Io. Ko na roti. Ni ko meu na tovolea mada kina gone qo. Buli roti sara noqu na ni yakavi. Qo na roti vatubu. Io, ko ka vavaku. Ko ka vavaku. Io. Sa qai buli o koya e 20 roti vatubu, roti valolo qo. Oti a kacivi koya sara. Kacivi sara na yacana. A volaka mo koya. E vakacava na levu, ko dau kacivi noqu na levu. Sa na kemu roti tu qo, rogoca ni o kania e 20 roti na bogi. Na kemu roti tu qo 20, sa raica toka qo na roti sa vatu qo na. Io, io. Cere. A vaqo vei au. Au a tiko keri, vei na. Au a tiko keri. Oi. Au sa lako vata lai sili. Qai ko sili lesu mai qori. Sa qai mai dabe tu vaqo qo me lima na bilo ti matana. Talanoa dina sara. Qo talanoa dina, keitou dabe tu, keitou tu vata sara vei koya. Me lima na bilo ti matana. 20 roti qo. Me kania taucoko. Kania qo noqu taucoko na bilo ti. Dodo, dodo, dodo. Dodo. Io na cauravou qo Mike, na noqu brother qo, o koya dau lave ka bi, e? Sa dina. O koya dau lave ka bi. E sega ni levulevu. E sega ni levulevu. O koya ni na lave ka bi, ni o lave ka bi, ni o suku mai vaqo lave ka bi, ko na via kana. E lala, lala. Io. Na ka ya qai mai cakava o koya. Ni sa kana vaqo, o koya na kana vakalialia sara. Pue. Io, kila sa na matamuri tiko ni yakavi nikua. Matamuri na qo na qai lai gunu tiko roti, 20 roti. Qori me baci lualua. Keitou na vakabula tiko yani vei ira na dau live tiko mai ena veiyakavi kece sara. Na vakabula tiko vei Seta Sugu Turaga. Bula vinaka sema tiko mai ena yakavi nikua. Bill Vakaotia, era sigi biu tiko mai na vanua era sema tiko mai. Rogoca, biuta mai na vanua sema tiko mai kina me keitou dau veinanumi yani vei kemuni ena veiyakavi. Soqosoqo Rons, rogorogo vinaka na Viti FM live, qo mai na UN base e South Sudan. Vakabula mada vei koya. Bula vinaka mai South Sudan. Qori, Soqosoqo Rons na yacana. Dua mada nomu vosa vei koya. Na cava tale mo tukuna vei koya? Au na vakabula ga ni vua, o cei na yacana? O Soqosoqo Rons. Soqosoqo Rons, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai South Sudan. Ena yakavi nikua, sa yakavi tiko i Viti. Io. Warai ni macala sa rairai vica na kaloko mai na yasa ni vuravura oqori. Mai Sudan vei iko. O Tony Uleasi sema sa tu mai qo mai Baghdad, mai Iraki. Qori sara. Bula vinaka. Saimone Cabealawa. Io. Melina Calevu mai Australia. Saimone Cabealawa, qori na turaga ni Sasa. Mai Macuata sa tu sara tu mai Sydney, mai Australia. Bula sia. Tevita Soko ki vavalagi, o Seveci, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ko vakabula na koro boy, vakabula rogo. Au tu, siga au lako mai tauni qai hang-taki au ka dua na boy. Qo sega ni kilai koya, e? Hang-taki au qai nanuma ni veivacuki au me se cava. Qo raici koya vaqo qai dre tale mai koya. Io. Mai tau, bula vinaka. Ka sara boy, bula vinaka. Au dua na ka noqu vakamuri tu na dre ga mo cegu veiyakavi. Me qai tukuna mai o boy, bula vinaka mai tau, io. Au veikisi. Sa ka sara koya. Oi. Sega, oi, na noda rewa. Na ka ga. Ei, au tu na tono ko na mataqu. Na ka ga ko cakava ni sa hang-taki iko mai. Io. Iko hang-taki ko tale, drau vei hang-taki tu, drau vei story tu. Drau lili tu, e. Ako, au na gone ni noda rewa, io. E cava iko? Boy, au dua na ka dau vakamuri na dre ga mo cegu veiyakavi kece. O cei e cava? Au vakawati tokatoka. O koya sa tukuna na yacana. E, sa sara tu qo na matamu, sa sega ni kila na yacamu. Io. Au vakawati tokatoka. Sobo na gone ni noco mai Rewa, qai lai vakawati tale vana vanua sara ga. Sega ni vinaka. A koya. A cava ni vakawatitaka i tokatoka? Sa koya mai. Vakara dua na yalewa ni Lau, se yalewa ni Vanua Levu. E kemudou na wekaqu mai tokatoka, raici koya qo tiko, raici koya qo tiko. Au na vakabula tale tu ga vua dua na gone yalewa, koya na Painapiu. Io. Vata kei na melei ni gunu vinaka duadua e tiko na makete levu qo i Suva, e volitaka tiko na gone yalewa. Oi! O Sugar Honey Boo. Oi! Bula vinaka Sugar Honey Boo. Sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ena yakavi nikua, warai ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Yacana dina sara ya? Ena yacana buli vana Facebook. Oi! Iko kila tiko Samu, e levu vei keda e tu na yacada vana Facebook. E sega ni yacada dina. Io, io. E yaca buli tu. Sega ni vinakata me vakaraitaki koya, io, sara ga ni yacana dina. Ena yacana vana Facebook, Facebook ya. O Sugar Honey Boo. Ke bale ko ni bitu na yacamu, kevaka o Mike Chechu. Au sega ni vinakata mo biuta na yacaqu buli vana Facebook. Na yacaqu ga na Facebook, na yacaqu dina ga. Ka dina sara. E vakatokai au kina na noqu ta kei na noqu na, io, ka volai koto na noqu ivola ni sucu. Isa, au sa dau vakasamataka ni dau siro ni tauni, me dau pasi mai ira dua na tina ni gone, ira na luvedra. Na, ra dre tiko na bele ni nodra liko. Na, qori, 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 au kerekere mo vakadodonutaka. O yau papitaiso na yaca o Paula Roko. Turaga, marama, se tawa na cegu lekaleka. E cava, e cava? O yau dua na gone, au pasi na Cumming Street, qo kidacala sa kaci tiko mai dua na cauravou ya. Io. Wakete! Oi. Wakete! Oi. Au sa kila sara, o yau sa kacivi tiko, au sa mani duri tu vakadua, au waraki koya sara ga me qai mai yaco mai mataqu, keirau sa lulu sara. Bula vinaka noqu tagane, e sega ni yacaqu o Waikete. Na yacaqu o Michael Radua, o Waikete na yaca ni noqu. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai na loma ni basi. Qori. Sema tiko mai na loma ni taxi, right, se na minibus, sa qai tiko na iqaiqai vale. Ni sa suka na cakacaka. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka tu ena loma ni basi cava ga. Vinaka vakalevu. Ni sema tiko mai na yasayasa vaka-Ra, e Suva, Nausori, Tavua, Ba, vei kemuni tale ga na basi se na minibus mai qori Korovou. Right. Mai na vualiku ni noda vanua mai Labasa. Vakanuinui vinaka tu yani mai Savusavu ena Hidden Paradise. Ni bula, ni bula. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. E tolu na gonevuli, io, eratou vesu ni tobo vei iratou na waigaga ni veivakamatenitaki na marijuana. Sa dina. Na ratou na le tolu na gonevuli qo, e dua na gonevuli yabaki 17. Io. Koya gonevuli Suva, vata kei rau lewe rua, rau yabaki 16, rau vesu mai Lautoka. Tobo vei iratou na waigaga ni veivakamatenitaki na marijuana. Vei iratou na lewe tolu na gonevuli qo. Da kauwai tiko vakalevu na tabacakacaka ni ovisa ni sa laki laurai tiko vei ira na gonevuli na luveda. E dodonu meda na kila tiko sa keda raica vaqo na vakataka ga mai vale au raici ni rau gone yalewa. Io. Na siga koya kalasi lima tiko vei uto, e. Au raica sara na nona begi ni sa dreke vaqo sa bi. Au vaqo, ei! O, qai vaqo mada mai. Biuta mada i ra qo na begi, dola mada na begi me laurai na qo na veimataqali storybook. Se macala storybook beka mai koronivuli, e vakavodoka tu na gone qo vua na nona bag. Meda ni sa vakarau biubiu e dua na gone me gole i koronivuli. Se me sa lesu mai na vuli. O ta kei na dodonu me na kila tiko na cava e tiko na nona loma ni bag o gone. Me kakua ni so na ka. Ni sa vatu qo ko na gone qo mai vale. Sa storybook mada. Qai dua tale na singileti ni katakata levu. Ko me dau dara o koya na gone ni moce. Sa qai lobilobiraki tu, qai ciqi tu vua na bag qo. E dodonu meda na kila tiko na cava e tawana tiko o gone ena loma ni nona bag. Au vakasamataka sara dua na tavalequ o Jim i Yasayasa. Io. Koya e dua na tamata dau kana ni se gone. Ui. Sa yaco mai nona mai kalasi. Ko ni nona kana, kania tale nona lunch box. Kania sara na sevuni. Sa lai kalasi dua na tavalequ qo, qai gole na koya i nona koronivuli. Qai sega ni kauta tu ni koya na ivola ko a soli ni vei koya i koronivuli. Io. Me nona homework. Qai guilecavu tu yani. Ia, nona lunch box pack vinaka tu na nona beki. Qai sa tataqiriqiri tiko na nona beki, nona lako tiko. Sa vaqaqai tu na nona vale ni kuro toso. Sa tarogi tiko mai na homework, sa tarogi tiko mai na homework. Ko qai nanuma o koya ni sa tiko na nona beki, sa kaya o koya vei qasenivuli. Isa, na noqu homework tiko sara na beki qo, qo. Qo cega yani mada vaqo. Rai vaqo sa, e warai na ivola ni ka ni homework. Nodra tu yani kana kece mai valenikuro. E rua na sevuni, rua na sele, rua na kena, na ka veimataqali kece na yani valenikuro. Laqara tu na a guilecavi na ivola. Ko mai na yani valenikuro. Au da tau tiko ga vua na valenikuro, e? Au talanoataka mada dua na italanoa, e? Qo na italanoa mai na dua na koro mai Tokatoka. Io. Ui. Qai oti ga na vakasigalevu. Sa tekivu vakasaqa tiko nodratou nana gone qo e nodratou valenikuro. E vakasaqara tiko qo dua na kuro vuaka me vakamalumu tiko. Io. Me rawa ni qai yakavi 5 na kaloko sa malumu. Me qai lai kauta mai o koya e vica na drau ni bele, me qai mai caka vata, me kedratou vakayakavi. Ia, mai loma ni nodratou vale levu i loma ni vale. Io. Rau vijiviji tiko kina o rau na luvena tagane. Io. O rau na luvena tagane qo, qo e rua na gone dau kana vakalialia. Rau vijiviji tiko. Mai Tokatoka qo? Io. O tinadrau i valenikuro vakamalumu tiko na vuaka. Lai veivoleka na 5 na yakavi sa tara o tinadratou na vuaka sa malumu sara. Io. A kila ko sa veigauna vinaka qo me sa lai vaqara mai na drau ni bele me caka vata kei na vuaka. A tatau sara o koya vei rau na luvena mai loma. Drau qai raica tiko mai na kuro, qarauna na kuli, dua na kuli dau tiko wavoki na nodratou koro. Io. O koya na kuli qo, o koya dau cega sara tiko ga na isogo ni kuro. Ui. Cega na isogo ni kuro. Kemudou? Kania na kakana na loma ni kuro. Drau qarauna tiko na kuli, de na qai kania na vuaka, au sa lai vaqara mada e vica na drau ni bele. Io. Nona qai ga qo tinadrau. Sa rau plan, sa rau rau. Oi, daru kania na vuaka. Sa daru qai beitaka na kuli. A va sara qo tuakana. Okay, set. Plan vinaka sara qo. Rau side vaqo rau vana katuba laka ni valenikuro me rau. Sa lai yawa sara nodrau na, sa lai qai sara me qai na iteitei. Io. Kau mai rau na vuaka, musumusu, moli, rokete, rau tavucaka, rau sini kania vata dua na kakana dina qo. Pau! Rau kana na wale sara ga na vuaka. Rau kania oti sara ga rau na vuaka, ko na kena wai taucoko ko tu mai na kuro, rau gua dua tale kena bilo kava. Set, sogo vinaka tale na, toro tale rau na sogo ni kuro, rau qai vakalaqa toka vaqo. Me vaka ga me rairai ga me vaka ni butakoca na kuli. Butakoca na kuli. Io. Vakalaqa tale toka rau, a qai rau lai tabaka toka rau na vijiviji. Qai ga mo tinadrau vata kei na bele. Sa kau mai me sa mai caka vata na vuaka. Rai ga na tinadrau, sa raica na isogo ni kuro ni sa laqa tu, e. Cega o koya na kuro. Warai tale ni dua na vuaka e laurai, warai tale ni dua na kena wai e vo. Sa va sara ga o koya vei rau na luvena. Ai! O kemudrau na kania na vuaka? Sini bera sara mo rau na gone. Sega, qori na koli. Raica ga na kena isogo ni laqa tu qori, qori na koli. Woo, sa qai dua na koli vakadomobula. Raica ga ni kania oti sara ga na vuaka taucoko, gunuva taucoko na kena wai. Tukuna sara o rau na gone. Na, io. Sa bula tini o totolo mai. Kila na koli qori na koli, koli vakarerevaki. Ke o a bera tale mai vakalelei, ke a dua vua na bilo ti qaiqai. Sa bula tini o totolo, sa bula tini o totolo mai. Kila na koli qori na koli lawa kece. Io. Kevaka mo a bera tale mai vakalelei na iteitei. Ke o basika mai keri ke a dua tu keri vua na bilo ti qaiqai. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Era veitokoni vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ia, bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakadua tale, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena noda veitokoni tu ena vuku ni kena bulugoci keda tu yani na marau, na italanoa lasa. kei na veika e yaco tu ena noda vanua vei iko kei au, kei ira kece na veika bula era ceguva tu na veika ena dela ni vuravura oqo. Ei, sa nanuma tale de sa via vuna. Nikua, na ikaono ni siga ni kena marautaki tiko na soqo levu ni Fiji Showcase 2023 ena Vodafone Arena. Ya na veiwekani, kakua ni gole cava, da gole yani valelevu na veitokoni ena ikaono ni bogi se ikaono ni siga ni Fiji Showcase 2023. Au a vuki tiko mai valailai ena Vodafone Arena na vica na siga sa qai oti qo. Io, io. Na veiwekani, na veika iko gadreva ena loma ni taoni se na itikotiko, e tiko kece ga na loma ni arena qo. Tiko mada ga na tabana ni FNPF. Na kena veisautaki na nomu join card. Full stop toka mada kina. Au a mo koma. Io. Au raica na nona itaba o Ouch va na neitou Facebook page. Na vanua e vakalakova na booth, e? Io. E 107 na exhibitors. Right. O ira na dau ni bisinisi era vakaraitaka tu na nodra ivoli ena loma ni Vodafone Arena. Au noqu raica ga na booth ni FNPF. Io. Au sa vaka sara ga qo dua na booth sara ga au na sikova na bogi. Na bogi au tu sara tu ga vei na veiqaravi vei iratou na FNPF, ratou sa tarogi au sara, na cava beka keitou rawa ni vukei kemuni kina? Au sa tukuna sara vei iratou, matai, e rua na ka au mai cakava. Na noqu card ni, noqu join card ni FNPF e sa kabasu. Right. Au vinakata me dua tale na ka vou. Sini dola. E sega ni, sa qai. Ko sini jomi? Sini jomi. O, io, okay, sorry. Kevaka ga sa yali nomu card. Io, io, au cakava na noa. Kevaka sa yali nomu join card, iko vinakata me dua tale na ka vou, iko na sauma. Qori. Kevaka iko vinakata me replace taki, se tiko ga vei iko na ka makawa, iko vinakata me replace taki, a sini saumi. Qori. Sa, e sega ni 5 na miniti. Vola mada ga ni sega ni 2 na miniti. Totolo. Macala ke se bera ni dua na nomu. Nodratou, io, iko na lai cakava sara qori. Iko na lai cakava ga dua na fomu lailai tiko i kea, iko na lai vakalewena. Totolo ga, via sini via 3 na miniti. Sa ratou printaka tale mai vei iko nomu card, sa soli tale vei iko. Oti ya, sa qai kena ikarua, kila na announcement ni budget ko se qai oti ga qo. Io. Sa vakadeitaki na matanitu ni na top up taki va na noda account ni FNPF e 7 na pasede na interest, e? Io. 7% interest. Au gole ga ni au dabe, tukuna sara vua na marama ni Namara qo. Kena ikarua ni ka au mai cakava, au mai check balance. Au rawa ni check taka mada noqu balance ni noqu ilavo sa tu va na FNPF. Au raica ni vaqo ni sa ratou solia mai vei au na kena statement. Io. Au sa kurabui sara ga na levu ni ilavo sa maroroya rawa tu ena gauna ni noqu cakacaka. 20 vakacaca na yabaki. Ka dina sara. Qai dua tale na top up ya. Sa tiko vinaka sara. Milioni. Io, e? Voleka sara ni milioni. Au sa milioni ga qori. Qo ga, sa kauti koya qori ni vale tiko na Joni. Io. Au sa mani kauta sara noqu statement na bogi, au vakaraitaka vei tinadratou na gone. Marau, e? Qo na gauna kece noqu cakacaka tu. Au sa maroroya rawa tu na ilavo va na noqu FNPF. Me baleta na noqu vakacegu. Ka dina. Sa toka qori. Se qai top up taki oti tale ga qo e 7% interest va na noqu account, koya sa toka qori. Turaga kei na marama, qo na itukutuku dina. Tabana ni FNPF, LTA, Ministry of Education, ratou na tabana ni wai, EFL, na veika iko gadreva, Telecom Fiji, kei na vakatataro, kei na veika kece sara iko gadreva me lai vakararavi vinaka tale tu ena loma ni vale, na vei supermarket. Lutu sobu ni sau ni yani showcase qo sa tiko vinaka sara kemudrau na wekaqu. Vakadua, vakadua. Io. Ni oti ga mai FNPF, au gole sara tu vei Punjas. Qo. O koya sara ko sauma tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Na vale Punjas. Na Baker's Fresh Breakfast Crackers, na pakete bisikete, na volia sara dua na peanut butter, au volia vata sara dua na pakete juice vata kona. Kei na veimataqali. Sa dina. Ni ko na laki volia na nodra store, na taudaku ni showcase. Io. Ena Saulevu. Saulevu, io. Iko na, kevaka iko na vinakata na sau rawarawa, gole ki na soqo levu ni Fiji Showcase ena Vodafone Arena, ni ko curu i loma, era tu kina e 107 na dau ni bisinisi. Right. Era vakaraitaka tu na nodra ivoli. Qo dua na vanua vinaka mo na mai shopping kina ena loma ni macawa oqo. Keitou sa veisureti tale yani vakadua, da mai sota ena yakavi nikua, ena ikaono ni siga ni Fiji Showcase. Ka na vakayacori sara tiko ga ena bogi nikua. Sa levu ga na gauna vakasaqa tiko na mai vale na vakayakavi, vakasaqa na. O ta, qiri, sa vakarau suka sara tu qo na job, qiri vei tinadratou na gone, dou sisili mai vakaveitinani. Ka dina. Tou sota ena mata ni matamata levu na Vodafone Arena, da tou qai lai vakayakavi ena Fiji Showcase. Iko bau dau vei iko na kemu barbecue se? Vakadua, vakadua. Iko cau iri valai. Au cau iri valai na siga, bau dau na barbecue sa bau kana vinaka sara. Totoka, totoka vakaoti. Io. Totoka vakaoti ni tu na varu, na varu ni kana. Io. Namaka tiko, turaga kei na marama, ena bogi nikua. Vakavinavinaka tale tiko vakadua na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Baker's Fresh Breakfast Crackers. Vinaka ni sa bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers ena veitokoni ena bogi vinaka nikua. Ni au dua na veivakavuvuli cake tale ga dua na itovo ouch. Ni bera ni o tara e dua na ka e nona tale. Tovolea mo dau kerekere. O sa savasava, o sa vulica tale ga na itovo. Au sa vakavuvuli cake iko na bula savasava. Iko sa cakava. Iko sa cakava. Au sa veivakavuvuli cake qo, ni tiko e dua na kakana se dua na ka e nona e dua tale. Dau vakavuvuli cake iko mo dau kerekere. E cava qo, vakavuvuli koya tiko se cava qo? Sega, qo dau tukuna tu na daylight, dau tukuna tu na daylight robbery. Na butako vakasigalevu sara ga qo. E sega ni kauta mai dua na tavaiwai, e tu ga qo sa dolava. Vosoti au na noqu nanuma, na ni daru veiwekani kei na. Sega, iko mo tekiduru mo qai matai au, matai mai iko mo qai. Iko mo tekiduru mai vaka na mataqu. Au nanuma na ni daru veiwekani kei na veikilai, da sa mai tiko vata qo, au nanuma ni na. Ia, na nomu sa vavuna. Matai kedaru tale veiwekani, au mai Nakelo, iko mai Nailaga. Au sa kua ni tiko ke, o nomu taciga mo rau sa na jobata. Kevaka tukuni keirau veiwekani, vaqo, taciqu Demesi. Qo, e dua mai Loli, dua mai Lola. O iko mai Nailaga, o yau mai Nakelo. Ia niqu, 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 niqu ni mata. Dua nomuni talanoa se? Io, vosamtaka sara mai. Dua na rua na veiwatini. Rua na veiwatini. E dua se rua na veiwatini? Se dua, dua na veiwatini, se rua. Dua na veiwatini rau sa qase. Io. Rau sa lai qase mai. Qai o turaga, vu ni turaga o koya ma veiqaravi tu vakamataivalu ena vanua i liu. Right. Qai sa cegu. Veiqaravi tu na mataivalu ena Salvation Army. Salvation Army. Qai sa mai tu i vale. Qai watina o Mere. Io. Qai rogo toka o Mere sa kaya tiko na qase. Mere. Mere, io, ko sa sega ni lako rawa tu, sa sega ni toba, sa dabe tu ga. Mere. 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 Totolo mai, sa vaka e curu mai na. Mere, a lako sara mai Mere. Io, vakacava? Sega i Mere. Au sa vakila tu mai na. Sa vaka e curu mai o tiko na gaga. Sogota na katuba. Ni liwa ni ona cagi vaka e momosi na yagoqu. Momosi na yagoqu. Mere. Io, vakacava? Sega, au dabe toka qo, vasamataka me kedaru sa veivuiyava mada. Io, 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 io. Sega, me vaka ni kedaru sa qase mai, sa voleka ni Kalou daru matanisiga, sa vakarau daru, ka daru vakarau biuta na vuravura qo. Au kere me daru veivuiyava. Veivuiyava mada. Kaya sara na Mere. Oi, sa donu. Au kerekere Mere ke dua na ka iko cakava tu mai na gauna i liu mo tukuna kece mai vei au. Io, io. Kaya sara Mere. Oi, segai, liu sara ga mo iko. Liu sara ga mo iko. Ia sara na qase. Mere, kila na gauna au lako tu kina i tai, au lai veiqaravi tu mai vakamataivalu i tai. Au lai dua tu noqu valenikuro mai ka. Oi, oi. Sa tagi na qase luluvu, e. Sa tukuna tale o koya, ko na 2000 ka, au lako. A vakatutusa tiko na qase. Tutusa na qase. Io. Dua na ka noqu dau caka, au dau lai mateni, qo, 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 na ka qo dau cakava, qo, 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 sa tagi toka na qase. Oi, vinaka, vinaka vakalevu sara nomu tukutuku mai, vinaka sara vakalevu, ni gone. Oti vinaka sara na nona vakatutusa o na qase, sa qai kerekere vei Mere. I Mere, sa oti o yau. Au kerekere mo sa tukuni iko mai. Qai namaka o na qase ni sa tale na ka ma cakava tu o Mere. Sega ni bera o Mere. O cei via lialia tu me tukuna tu ni vei iko na ka cakava tu mai na gauna ni se gone la tu mai kina. Nanuma iko, nanuma ni o lialia. Sega ni bera na qase, kila Mere. Ke o lako rawa tu qo, au vacuvaculaki iko sara ga. Ia, dua na ka vinaka tale ga me da dau veivuyava. Qori, veivuyava. So na ka dau sega ni taucoko tu i vale. So na ka da dau cakava tu, da dau veivuyava, da tukuna na veika e a caka tu ena dua na gauna. Koya so na ka vaya. E cava iko raica tiko? E, au na vaqo na leqa ka toka ka sa. A tukuna ko na cava me ko vakaraica tiko. Na ka kece ga ni bula ni vuvale, na veivuyava, na tawase, na cava. Ko e kala tiko mai vaqo. Na cava ma dau vukica tiko mai. Na cava, e cava, e dua na ka o kila tiko. Dau vaqaqara na Viti, na cava na oti ni ko rogo tale. Na dua na kokona o veitaciqu gona o Dems, e? Io. Au qai ni dua na siga o koya e veiqaravi tiko ena flea market. Au vakabula yani vua. Taci, io, bula re. Au raici koya ni sega ni vaka e kauwaitaka mai noqu vakabula yani vua, rai ga tu, au sobu, kila sara dua na leqa. E cava e dua na leqa? Tukuna o koya, io, rau tauvimate tiko na gone. Au vaqo, ko raica ni ra dau tauvimate na gone. Ra dau tukuna noqu bubu. Mo drau tarogi ga na qase. Drau tarogi ga na itubutubu. Tubutubu, iko Mikaele. Io. Dua na ka e caka tiko. Io. Kedrau veivuyava. Na veivuyava koya sega ni dau caka tu ena cudru. Qori. Koya e caka ena yalo malumalumu. Malumalumu. Drau curu vakaveiwatini na rumu. Drau curu na rumu, me ra kakua ni rogoca na gone, drau dabe, drau veivuyava vakaveiwatini. Kevaka e dua na ka caka tu e vakavuna tiko na sega ni toso vinaka, sa i koya ga au sa vinakata meu sa kere veivosoti vei iko. E na ka e dina sara, dina sara iko mai ka. Au na gone noqu veivuyava au dau curu na rumu ba, dau vakamoceri rau na gone. Curu na rumu, niu sa dau curu na rumu, vaka sa dau lai veisau vei au na atmosphere. Turaga kei na marama. Curu na rumu, sogota mai na katuba, au qai luva sote. Dua tale keitou na veisureti tiko yani ena yakavi vinaka nikua, kakua ni guilecava. Se dua tale mada na cegu lekaleka. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, sa na cava i ke. Oi, sa cava. Na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka. Ena yakavi vinaka nikua na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Ei, Samuel Turaga Tani, e? Vinaka, da na qai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni mataka ni sa moce. Au vakataroga.